Değerli katılımcılar, Türkiye Cumhuriyeti ve Avrupa Birliği'nin ortak olarak finanse ettiği Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın faydalanıcısı olduğu F-gazlar konusunda kapasite oluşturma ve aktarım için kapasite geliştirme teknik yardım projesinin 4. aktivitesi farkındalık oluşturma kapsamında gerçekleştirilen Türkiye'de soğutma ve iklimlendirme sektörlerinde F-gaz alternatifleri çalıştayına hoş geldiniz. Hoş geldiniz demek istiyorum. Bence projenin en heyecanlı, en önemli aktivitesi için burada sizlerle birlikte bu heyecanı paylaştığım için çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Ve 2017 Mayıs'ında başlayan projemiz 2020 Mayıs sonunda tamamlanacak. Dolayısıyla bir yılımız kaldı sadece. Ama bu 2 yıl içerisinde neler yaptık ve neden bu heyecanlı noktaya geldik? Sizinle çok kısa bunu paylaşmak istiyorum. Mesela projemizin florlu gazlar konusunda çalışan servis bakım teknisyenlerinin eğitimi ve belgelendirilmesi konusu. Bu konuda çok çalışmalar yaptık. Avrupa Birliği örneklerini inceledik. Bundan daha heyecanlı mı bu aktivite? Evet, bence öyle. Örneğin sızıntı testleri konusunda çeşitli çalışmalar yaptık. Florlu gaz içeren ekipmanlardan sızıntı yoluyla atmosfere florlu gazların salınmasını, kaybolmasını engellemek için Türkiye'de neler yapabiliriz? Bunun altyapısını, imkanlarını araştırırken çok değerli çalışmalar yaptık ve yine Avrupa Birliği örneklerini inceledik. Proje çerçevesinde ulusal bir florlu gaz envanteri oluşturuyoruz. Bu kadar önemli bir çalışmanın altyapısını bu projeyle başlatmış oluyoruz. Projede nihai olarak bir yönetmelik çıkaracağız. Mevcut yönetmeliğin revizyonunu yapıyor olacağız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu önemli görevini üstlenirken ve yine Avrupa Birliği müktesebbatına uyum sağlayıp Avrupa Birliği örneklerini incelerken bunu tek başına yapmıyor ve burada bütün paydaşlarla bir araya gelip bütün proje bileşenleri boyunca görüşler alarak, birlikte çalışarak bunu yapıyor. Dolayısıyla bu açıdan çok önemli bir aktivite. Florlu gazların da alternatifleri olduğunu, ülkemiz şartları içerisinde bunları nasıl, nerede, hangi imkanlarla, hangi yöntemlerle uygulayabileceğimizi tartışacağımız bir platform oluşturuyor bu toplantı. Özel sektör temsilcilerinin burada deneyimlerini aktaracağı, alternatifler konusundaki bilgilerini, tecrübelerini bizlere aktaracağı panel konuşmalarımız olacak. Burada bizim için önemli olan bu tecrübeleri olumlu ya da olumsuz, iyi ya da kötü, Türkiye şartlarında neler yapılabilir tartışacağımız panel tartışmalarımız bizim için çok değerli olacak. GFA'nın portföy yöneticisi Sayın Astrid Lindenau'ya açılış konuşması için sözü bırakmak istiyorum. Teşekkür ederim. Florlu sera gazlarının alternatiflerinin kullanımı yoluyla azaltımı süreci, mevzuat değişikliklerinin yanında sektörlerin adaptasyonlarını da gerektirmektedir. Bu çalıştay, bakanlığımız ile ilgili kurumlar ve özel sektör arasında bilgi paylaşımının ve görüş alışverişinin sağlanması açısından önemli bir fırsat olarak değerlendirilmelidir.